sethu yo xa sizawubheka ku-Ash Wednesday mawisile. Trust this Holy Spirit. Uyasibona esi spirit esikususa apha sikubeke kwenye point uThixo akazokuthatha kuse kwenye indawo apha ngazogcina khona. Esi spirit sidla kuYesu sithi lona ngunyana wami uyintanda sesi sizamphakamisa simfukule simsenhlangu. Trust the Holy Spirit as we go into Ash Wednesday singamawisile. Ndicela umama because andimelanga kushumayela apha qha bendinikhumbuza ukuba ngabana namhlanje uYesu unyuka indaba nabafundi bakhe siya ku-Ash Wednesday 245 eyokuqala neyokugqibela asondele ngaphambili ke uSister Queen Sister Sinani Waka.